Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pali nthawi yakupha ndi nthawi yochiritsa, nthawi yokumbatirana ndi nthawi yoleka zokumbatiranazo, nthawi ya nkhondo ndi nthawi ya mtendere, nthawi yozula ndi nthawi yobyala, nthawi yobadwa ndi nthawi yomwalira. Pansi pano chilichonse chili ndi nthawi. Kungonena choncho mwadziwa kale kuti lero tikuona buku la Mlaliki, ndipo Mlaliki wake 3 ndime ya 1 kulekeza 11. Zinthu zilizonse pansi pano zili ndi nthawi yake. Lero pamene tikukondwerera moyo wa Vincent de Paul Woyera, amene anabadwa mchaka cha 1851 komanso kumwalira 1660 mdziko la France, amene amatitsimikizira kuti "The poor are our masters, we are only servants," kuti osauka amene ali pakati pathu ndiye mabwana athu, ife ndi antchito chabe. Mawu oyamba, monga ndanenera, tsiku la lero akuchokera m'buku la Mlaliki. Zonse zili ndi nthawi. Ndipo amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs Matilda Mtemangawo kuchokera ku St Bernadetta Parish mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu, Salimo 144, ikutikumbutsa kuti titamande Chauta, thanthwe lotitchinjiriza. Indedi ndithu, Chauta ndiye thanthwe lathu, ndiye kothawira kwathu. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu wa 9 ndime 18 kulekeza 22. Kodi inu mmati Yesu ndi ndani? Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyeni abale ndi alongo, tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Mlaliki. Zonse zimachitika pa nthawi yake. Pansi pano chinthu chilichonse chili ndi nyengo yake ndi nthawi yake yomwe adayika Mulungu. Pali nthawi yobadwa ndi nthawi yomwalira. Pali nthawi yobyala ndi nthawi yozula zobyalazo. Pali nthawi yakupha ndi nthawi yochiritsa, nthawi yogwetsa ndi nthawi yomanga. Pali nthawi yomva chisoni ndi nthawi yosangalala, nthawi yolira maliro ndi nthawi yovina. Pali nthawi yokhala malo amodzi ndi nthawi yotalikirana, nthawi yokumbatirana ndi nthawi yoleka zokumbatiranazo. Pali nthawi yofunafuna ndi nthawi yotaya, nthawi yosunga ndi nthawi yomwaza. Pali nthawi yong'amba ndi nthawi yosoka, nthawi yokhala chete ndi nthawi yolankhula. Pali nthawi yokondana ndi nthawi yodana, nthawi ya nkhondo ndi nthawi ya mtendere. Kodi wantchito amapeza phindu lanji pa ntchito yake yolemeretsa? Ndaziona ntchito zimene Mulungu adapatsa anthu kuti azizigwira. Adapanga chinthu chilichonse kuti chikhale chabwino pa nthawi yake. M'mitima mwa anthu Mulungu adayikanso nzeru zotanthauzira zochitika za pa mibado ndi mibado. Komabe anthuwo sangathe kuzitulukira ntchito zonse za Mulungu, kuyambira pachiyambi mpaka pomalizira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Nthawi ina pamene Yesu ankapemphera yekha, ophunzira ake adali naye. Tsono iye adawafunsa kuti, "Kodi anthu amati ine ndine yani?" Iwo adati, "Ena amati ndinu Yohane Mbatizi, ena amati ndinu Eliya, koma enanso amati mneneri wina wakale wauka kwa akufa." Apo Yesu adawafunsa kuti, "Nanga inuyo mumati ineyo ndine yani?" Petro adayankha kuti, "Ndinu Mpulumutsi wolonjezedwa uja wa Mulungu." Yesu adalamula ophunzira ake kuti asauze wina aliyense zimenezi. Adati, "Mwana wa Munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri. Akulu a Ayuda ndi akulu ansembe ndi aphunzitsi amalamulo adzamkana. Iye adzaphedwa, koma mkuja wake adzauka kwa akufa." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Moyo wa abale ndokoma, titha kunena choncho, makamaka zinthu zonse zoyenereza moyo kuti uyende monga mmene Mulungu amafunira zikakhalapo. Ukapita ku nyumba nkupeza chakudya, zikankirankira, pachakudya paja pamakhala tina tokometsera, kuti ena amafika poti asanadye amabwera kayi tina take toutsa mudyo, akamaliza kudya pamabwera tina totsendera. Zabwino ndithu, moyo nkumauva kukoma. Umakomanso moyowu nthawi imene ukapita kuchipatala, mthupi mwaweyeseka, nkupeza kuti mayendedwe alipo kumene kuja, akulandira, akuthandiza, zinthu namayenda. Moyo umakoma kamalaya keno takasirira namagula, ukakhalanso tinthu tina tokometsera moyo, nga nthawi zino ufuna ukapumuleko, ukaonerereko mpira, zinthu zimenezi zizipezeka. Nchifukwa yake tikuyenera kulimbana ndi china chilichonse kapena ndi wina aliyense amene amapangitsa zinthu zimene zimapangitsa moyo kuti zikhalepo. Nde tilimbane ndi anthu amene amapangitsa kuti mankhwala asakhalepo, tilimbane ndi anthu amene amapangitsa kuti chakudya chisakhalepo, tilimbane ndi anthu amene amapangitsa kuti chilungamo chisakhalepo, tilimbane ndi anthu amene amapangitsa kuti anthu asamalandire malipiro owayenerera. Komano pamene moyo ukukoma choncho, zonsezo zikakhalapo, tisamayiwale chilichonse chili ndi nthawi. Nchifukwa chake tidabadwa tonse, tisamayiwale tidzafa, fact of life. Nchifukwa chake padzana ndinali mwana. Paulo Oyera, tikawerenga kalata yoyamba yolembera Korinto, mutu wa 13 ndime ya 1, amati, "Pamene ndili mwana ndimayankhula ngati mwana, ndimachita zinthu ngati mwana, ndimaziona zinthu ngati mwana, koma pamene ndakula ndazisiya zachibwana zangazo." Enatu amatero kuti nthawi idatsutsa namwali. Kale bere amabisa, imakwana nthawi amangoyamwitsa ngakhale mgalimoto. Nthawi imatsutsa namwali. Lero buku la Mlaliki likutikumbutsa za nthawi. Pali nthawi yakubadwa, nthawi yakufa, nthawi yobyala, nthawi yozula. Pali nthawi yogwetsa, nthawi yomanga, nthawi yomva chisoni ndi nthawi yosangalala, nthawi ya maliro ndi nthawi yovina, nthawi yosunga ndi nthawi yomwaza, nthawi yong'amba ndi nthawi yosoka, nthawi yokhala chete ndi nthawi yoyenera kuyankhula. Titha kupitiriza, mawu amenewa tikuwadziwa bwino. The question is, ndikugwiritsa bwanji ntchito nthawi imene Mulungu adandipatsa? Mulungu akatipatsa moyo, amatidalitsa ndi nthawi, amatidalitsa ndi malo, amatidalitsa ndi mtendere. Koma pa madalitso amenewa, lero tikukambirana za nthawi. Ndimagwiritsa bwino kapena udyo bwanji nthawi? Ambiri nthawi yathu ndiyoseweretsa, kungolowa basi pa Facebook, kukhala admin wa ma WhatsApp group 30, chakuti palibe cha nzeru chimene ukuchita. Siunena kuti kupanga socialize ndi anthu nkolakwikayi, koma nthawi imene tili nayo tikuyigwiritsa ntchito motani? Nawerenga nkhani ya mwana wina, anali mwana nthawi imeneyo, pano ndi doctor ndithu, maiko anzathuwa. Akuti ali ndi zaka 6, mayi ake amadwala matenda a kansa, nde azibale ake anapita naye ku chipatala kuti mayi ako akukufuna. Koma ndi maganizo achimwanamwana, atapita kuchipatala kuja, mayi ake atamuwuza kuti, "John, come here and hug me," akuti iyeyoja mwachibwana sanapite. Ataona amayi ake ali ndi zomangamanga m'manjamu, so mayi ake aja anamwalira. Iye uja nkukula, kuphunzira mpaka kukhala doctor. Kenaka atakula anambopanga recall ma experiences akale. Ngakhale anali ndi chuma, ngakhale anali ndi magalimoto, ngakhale anali ndi zinthu zomuyenereza, ntchito yapamwamba, akuti akangofika pa nthawi yokumbukira kuti nthawi ina yake makolo ake atampempha kuti awahage ali mchipatala akuthatha ndi imfa, mwachibwanabwana sanapite, chimenecho chimamusowetsa mtendere, ndipo amasowa nacho mtendere moyo wake wonse, regret. Tiliponso ambiri nthawi ya lero, Mulungu adatidalitsa ndi zambiri, makolo athu akuvutika, sitimathandiza, tidzapanga regret. Ena ndithu akamamvera nyimbo zija za Lucius Banda, khala ndi khalawo osangalala, zosowa zonse Mbuye amandipatsa, ndi amadzafika pena kuti koma pali chinthu chimodzi chimene ndimachisowa, amayi anga. Nde amadzanena, "Amamama, ndimasowa amayi anga." Tukamba za nthawi kuti lero ino amene Mulungu akudalitsani ndi chuma ndi zabwino zonse, gwiritsani ntchito zimenezo powathandiza makolo anu. Gwiritsani ntchito chuma chimene Mulungu akupatsani lero poyithandiza kwaya yanu, powuthandiza mpingo wanu. Ndinene mobwereza, every year ndimanena izi, leronso nthawi yake yakwana, ndibwereza: palibe munthu adasauka pakuchita zabwino, pakuthandiza osauka, pakuthandiza mpingo. Never. I've searched in history, I've searched here in Malawi, palibe munthu amene adanena kuti ndidali ndi chuma ine, chidatha chifukwa kuti ndimathandiza mpingo. Never. Challenge me. Palibe munthu amene chuma chake adachipeza nkunena kuti ndinkathandiza osauka, chuma changa chidatha. Never. St Vincent de Paul wanena kuti the poor are our masters, we are only servants. Zinthu zimene Mulungu adatipatsa, chifukwa chake tikakhala pena kumapumula, ukudya nzimbe yako, ukulingalira za moyo wako, ndikuchoka kuti, ndikupita kuti, ndayima potani, ndimadzadzidzimuka kwambiri ndi nyimbo ija timanena kuti Mulungu atupatsa chifukwa amatikonda, ayenera kunthokoza, ayenera. Ndi pamene pamandiwaza kwambiri, pamene pamandifikapo kwambiri, ndi paja timanena kuti sitingakhale ndi chinthu chosadzera mwa Mulungu, chosadzera mwa Mulungu, ayenera. Palibe chimene tili nacho. 1 Korinto 4:7, ndi chani chimene muli nacho chimene simudachite kulandira? Watipatsa ana, watipatsa banja, watipatsa unsembe, watipatsa moyo. Tikuyenera kumangomuthokoza basi. Komano ngati sitidziwa kupanga appreciate the gift of time, ndizovuta kunthokoza Mulungu pa zimene talandira. Ndinthokoze bwanji e Mulungu wanga? St Patrick's Choir 1. Tiphunzire kuti tikayang'ana nthawi nkumanena kuti nthawi ndikuyigwiritsa ntchito motani. Nthawi tikayigwiritsa ntchito moyenerera imabereka zipatso zabwino kutsogolo. Lero ndikayiseweretsa nthawi, ndidzalangaluka kutsogolo. Koma tisayiwale, chilichonse chili ndi nthawi. Ngati tinabadwa, tidzafa. Ngati tidagwetsa, tikumbukire kuti nthawi zina ena ake adzamanga. Ngati tidamanga, tikumbukire kuti nthawi ina ena ake adzagwetsa. Tigwiritse ntchito nthawi moyenerera. Mmawu athu amuthenga wabwino, Ambuye Yesu akunena kuti akupemphera, ophunzira ake akumutsatira. Ndi Ambuye Yesu poona kuti ndakhala nawo zaka 3, akuwafunsa, "Makosana, anthu amati ndine yani?" Ndi akukamba, ena amati Yohane, ena amati nanga inuyo mmati ndine yani? Pamenepo ndiye panali dead silence, mpaka Petro, inspired by the Father, inspired by the Holy Spirit, says, "Inu ndinu Mwana wa Mulungu wamoyo." Good and fine. Akuyamba kuwafotokozera, "Tsono mukanena kuti ndine Mwana wa Mulungu wamoyo, ndine Mesiya, Mesiya wake adzazunzika, adzaphedwa, adzatani." Koma chimene timafuna tisinkhesinkhe chinthu chimodzi mawu amuthenga wabwino, nchonena kuti inuyo, ineyo, tikamuyang'ana Yesu Khristu, kupatula zimene tidamva, kupatula zimene tidaphunzitsidwa, kupatula zimene tidawerenga, tikamuyang'ana Yesu Khristu timati ndi ndani? Can we say He's the king in our life? Mwina timayimba, "Ambuye ndinu mfumu," koma timankaniza kulamulira. Mwina timayimba, "Ambuye ndinu ochiritsa," koma nthawi imene tikusoweka kuti atichiritse zazikuluzo, uzimu wathu, timankaniza, timafuna atichiritse kuthupi kokha. Timanena kuti "Ambuye ndinu kothawira kwanga," koma tikaona kuti zinthu zikatithina, timathawira kwa asing'anga, timathawira ku ndalama. Ndi malalika kwina wake kuti ngati kuli anthu amene timapanga zinthu zoseketsa kwambiri, ndife Akhristu amene tili ndi zikhulupiriro zina zonena kuti tikukanika kuzisiya. We are still living in syncretism. Simple things muziona m'midzimo pano, anthu akukonzekera kusankha mbewu basi. Mkhristu ndithu wabwino, wachikhulupiriro cholimba, mukaona wasenda mtedza, watenga makoko aja ata ukaponya pamphambano, anthu aziponda, zidzaberekeza. Where is the connection? Mwina tuchi nchitsanzo chopepuka chabe. Kuli zinthu zimene Akhristu timapanga, napatsana mankhwala, nagwira, nakoka, koma tikachoka pamene paja timakayimba, "Ha, Yesu ndiye kothawira kwanga, Yesu Khristu ndiye jalawerane." I don't know. Ndelero Ambuye akufunsa kuti inuyo mmati ndine ndani? Aliyense payekha payekha awuyang'ane moyo wake. Ndipo tisayankhe ndi mawu, koma zimene timapanga zitiuze kuti Yesu ndiye momboli wathu, zitiuze kuti Yesu ndiye mtetezi wathu, zitiuze kuti Yesu ndiye kothawira kwathu. Mukaona kuti our lives are antithetical to what we proclaim and believe. Vincent Oyera, amene adagwiritsa ntchito ma experiences ake, iyeyo anagwidwa ukapolo, anthu amangolandirana, namgulitsa uku, namgulitsa uku, namsiya uku, koma kumene adakakumana ndi bwana wake wotsiriza, adamupempha kuti amulole azipita, amulole kuti alandire Yesu Khristu, amulole kuti alandire Chikatolika. Ndipo bwana uja atamulola, Vincent Oyera akuti adachita maphunziro mpaka kukakhala wansembe. Nzosadabwitsa kuti adayambitsa chipani cha ansembe chotchulidwa kuti Vincentians, komanso masisteri, chipani chotchedwa kuti Daughters of Charity, kuti potengera zokhoma zimene adakumana nazo iyeyo, Mulungu atamukomera mtima mpaka kumtulutsa ukapolo mpaka kukalowa unsembe, adatenga mtima chifundo chomwecho kuti chikafalikire kwa anthu ena. Ndimafuna kuti timalize lero kusinkhasinkha kwathu ndi mfundo imeneyi. Mulungu akatichitira zazikulu monga anamchitira Vincent Oyera, iye amene anakayambanso kuchitira anthu ena, ifeyo timakachitiranso ena zabwino? Tilipo anthu Mulungu adatichitira zazikulu, akutichitira zazikulu, amatichitira zazikulu, koma ife mwina tikukanitsitsa kuti zazikulu zomwezo tachitire ena, chifundo chomwecho tachitire ena. Ngodala ochitira anzawo chifundo, pakuti nawonso Mulungu adzawachitira chifundo. Mundipempherere, abale ndi alongo. Lero ndi tsiku langa limene ndinabadwa pa 27 September zaka zapitazo, kuti Mulungu apitirize kundidalitsa, apitirize kundigwiritsa ntchito ngati chida chake choti uthenga wake ufike pena paliponse. Tipemphererane, makamaka mundipempherere kuti Mulungu andidalitse mwa uneneri wa Vincent Oyera. Mphatsonso tilandira tsiku la lero. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.